Lero ndili kumulanje ndipo nkhani ndi yapo, koma poti tili ku Malawi, iyeyu ndi Paulo. Paulo anali mnyamata amadziwika bwino ndi chikhulupiriro chake chabwino chokhulupirira Mulungu nthawi ndi nthawi. Anthu amati akamuona Paulo amati, na munthu wokhulupirira weniweni ndiye ndi uyuyu. Paulo amakonda kukakwera phiri la Mulanje nkumafika pomwe anthu samafikapo. Anali dolo mmakweredwe a phiri, anali ndi ma skills osiyanasiyana okwerera phiri. Akamakwera phiri analibe kuona kuti kuli weather yotani kapena kupita ndi anthu ena. Koma tsiku lina kunacha zabwinobwino muja kuchera masiku onse, anapakira zofunikira muchikwama ndi kuyamba kukwera phiri kukafika pamwamba ndi kuthokoza Mulungu pamene paja. "Zikomo Mulungu wanga pondipasa luso ili lotha kukwera phiri pomwe ena sangathe. Ndili pano pamwamba kunjoya view yabwino kwambiri. Kuyamikidwa konse ndi kwa inu, ndipo nthawi zonse nimadalira inu basi, sindingadalire wina kuposa inuyo," anatero pothokoza kwa Mulungu. Anakhala pamwambapo kutulusa chokudya ndi kuyamba kudya ali pamwamba pokongola yekhayekha. Olo usana utalike bwanji, usiku umatsata. Kunja kunayamba kufuna kuda ndipo Paulo anayamba kupanga zotsika azibwerera. Kunja kunayamba mitambo yochuluka, ndipo inu mukudziwa m'mapiri mitambo imakuta phiri. Ndipo Paulo, m'malo moti agonepo pamwamba pa phiripo, anafuna kutengabe machansi popeza iye amakhulupirira Mulungu kwambiri ndipo akafika pansi mosavuta. Komabe kamba kachifunga chija, Paulo analuza direction ndipo sankaziwanso komwe akupita. Podalira kuti Mulungu ali naye nthawi zonse, Paulo amatsikabe phiri. Anazizidwa ndipo mdima unalowa. Kenako ali mkati motsika phiri, mwendo unatelezuka, manja nkuluza control ndi kuziona yekha akugwa kuchokera pamwamba kwambiri. Ndipo apapa ndi pomwe Paulo anadziwa kuti kulikonse atakafikireko iyeyu ndi maliro. Ali mmalere anayamba kulingalira za ubwana wake, maloto ake ali nawo, zisangalalo za moyo wake ndi zina, ndipo anakuwa nati, "Mulungu wanga, mundisiyiranji ine? Nthawi zonse nimadalira inu." Mawu amene wawa ali mkamwa, chingwe chomwe anadzimanga ali pa phiri paja chinamugwira tight. Chinali chitatha chonse mmwambamo, iye nkutsala ali pa chingwe mmalere, alibe chochita, palibe kopita, manja atagwira tight chingwe. Anazizidwa ndi nkhawa zochuluka pa mdima. Chomwe iye amachidalira pa nthawiyi ndiye ndi chingwe basi. Mantha anadzadza pa Paulo ndipo anakuwanso, "Ndithandizeni Mulungu wanga, chonde musandisiye ndekha." Koma modabwitsika, mawu amphamvu osadziwika kochokera anamulankhula Paulo nati, "Ukufuna ndikuchitire chani, mwanawe?" Paulo akulira anati, "Chonde ndipulumutseni." "Kodi umakhulupirira mwa ine kuti nditha kukupulumutsa?" "Yes, ndimakhulupirira ndi mtima onse ndipo china chilichonse." "Kodi upanga chilichonse ndingakuuze kuti upange?" "Ndili wokonzeka kuteno, chonde mpulumutseni." "Ndiye udule chingwe chakumanga mchiunocho ndipo usiye chingwe wagwiracho pompo." Voice ija ndikusowa. Paulo sanakhulupirire zomwe wamvazo. Ngati pali chinthu chomwe chatsala chandigwira pano ndiye ndi chingwe, ndiye ati ndidule chingwe, sindiye imfayo imeneyo? Mantha anamukulira Paulo, ndipo apa ndi pomwe anachigwirisisa chingwe tight uku akulira, atazizidwa koopsa, mdima utamukuta, kudikiriranso voice ija koma kuli chete. Ndipo kummawa kotsatira anthu ena anapeza mtembo wa thupi la Paulo litauma ndi kuzizira, litagwirisisa chingwe molimba, koma atalendewera 3 feet yokha kuti afike pa ground. Ndipo akanakhala anakhulupirira kamodzi komaliza, akanafera pomwe analipo, koma kupulumuka chifukwa chipulumutso chinali chili pafupi kwambiri ndi mapazi ake. Paulo ankangokhulupirira Mulungu m'mawu okha koma osati m'ma action. Inu anzanga mukuonera, omwe mumati mumakhulupirira Mulungu ndi mtima onse, kodi chikhulupiriro chanucho nchenicheni ndi mtima onsedi, kapena mukukhulupirira Mulungu mbali inayi muli ndi mantha mu zomwe Mulungu akukulonjezani? Mulungu walonjeza kuti muberekane, musaope, iye ndi yemwe amadyesa. Inu nkuzati, "Nandi mmene zinthu zikuvutira pano, ndizibereka ndivutike?" Mulungu wati tikhulupirire iye, ndipo ambiri timakhulupiriradi, koma nthawi ikafika ya action timadzadzidwa ndi nkhawa komanso mantha. Uku kumakhala kusowekera kwa chikhulupiriro chenicheni. Ngati Paulo, inde ankakhulupirira Mulungu m'mawu okha koma osati m'ma action ayi. Paulo akanapulumuka, koma anasankha kugwiritsitsa mu chingwe chomwe iye ankaganiza kuti ndiye chipulumutso chake. Anzanga, muliko mwagwiritsitsa chani chomwe mukuona kuti chikukupulumutsani kusiya Mulungu? Nyumba munasilika kufuna chitetezo chosakhala Mulungu. Popita ku Joni munachita kulembedwa mphini zosasimbika zochosa minyama. Ku bizinesi, ku zintchito, muli ndi zithumwa zomwe mukuti zimapereka mwayi kusiya mwayi wa Mulungu. Banja lanu mwati limalimba ndi mankhwala omwe munayika pakona paja, koma chonsecho anthu amati ndinu okhulupirira, ndipo kutchalichi muli ndi maudindo ochuluka kamba kokuonani anthu ngati ndinu okhulupirira. Ku mzikiti swala tsiku ndi tsiku, 5 times a day, ndi abusa, koma ali ndi zitetezo mchiunu mwawo kuti aziopedwa. Mukhale phee, muzifunse funso limodzi lokha: kodi anthu ambiri amati ndinu okhulupirira ndipo eni akenu mmazimenya pa mtima za chikhulupiriro chanu? Kodi ndinu okhulupirira m'mawu a Mulungu ndi m'ma action momwe? Kusiyani comment m'musimu ngatidi mukuzigunda pa mtima kuti ndinu okhulupirira. Ndine Dean Studios. Osayiwala, ife a Dean Studios timagulisa malonda osiyanasiyana a online ndipo timatumiza ku madera ena aliwonse m'Malawi muno. Tili ndi WhatsApp group la malonda lomwe timatumiza malondawa tsiku ndi tsiku ku group limene lili. Omwe mungakonde kupanga join group ili, ndisiya link mu comment box. Osayiwala kupanga share uthengawu ndi aja anzanu amati ndi okhulupirira, ndipo muwafunse kuti kodi chikhulupiriro chawo ndi cha m'malemba kapena ndi m'ma action omwe, oti olo Mulungu atawalankhula kuti aziponye mnyanja apulumuka, angaziponye?